We're social animals, we're used to being in connection with others. E ta algu importante pa nos bienestar. Pasa un tempu largu sin komuniká ku hende òf tin konekshon sosial por laga nos sinti nos so i por afektá nos salud mental i físiko. When we are isolated, we end up having stress responses that we don't even realize potentially is going on. Soledat por afektá nos konsentrashon, soño, apetit, energia i ta subi e riesgo di malesanan, entre nan problema di kurason, stroke, diabetes, adikshon i demensia. The feeling of loneliness can happen even when you have people around if you aren't feeling understood or connected or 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 engaged. Kuatro manera kon pa mehorá konekshon sosial. Number uno, duna di bo tempu i atenshon pa desaroyá i mantené relashonnan. Number dos, mantené bo mes den kontakto ku otro. Number tres, fortalesé kalidat di amistat, yuda otro i ta agradesido ku otronan. I finalmente, papia ku un dòkter si bo ta luchando kontra isolashon. Mi ta Fabiola Angela Hernandez pa Tele Noticia.